Quand l'Amérique était française, et je ne parle pas seulement de New York, quand elle appartenait à la France et s'appelait la Nouvelle-Angoulême, en hommage au roi François Ier. Non, il s'agit bien évidemment de la Louisiane, un territoire de la Nouvelle-France baptisé en l'honneur de Louis XIV par l'explorateur Cavelier de La Salle. Elle est alors bien plus vaste que l'État actuel du même nom et aurait occupé aujourd'hui l'équivalent d'un quart des États-Unis. Pourtant, à l'époque, cette découverte ne semble pas beaucoup émouvoir le roi, qui se contente de déclarer qu'elle est fort inutile et qu'il faut dans la suite éviter de pareilles découvertes. Et des années après, elle sera finalement cédée aux États-Unis d'Amérique par le premier consul Napoléon Bonaparte pour la somme dérisoire de 15 millions de dollars. Pour Bonaparte, c'est une façon de financer la guerre contre l'Angleterre et d'acheter la neutralité bienveillante du président américain Thomas Jefferson. Les États-Unis doivent à la France leur indépendance, ils nous devront désormais leur affermissement et leur grandeur. Pour les Américains, c'est une excellente affaire puisqu'ils doublent la superficie de leur pays pour seulement 2 € l'hectare. Livrés eux-mêmes, les colons français n'avaient plus qu'à chanter « Ne m'appelez plus Nouvelle-France, la France elle m'a laissé tomber ».